Mata upu e lua. Wa wha malo sia le nuu i le ngāluenga o le malu malu. O le fitu o masina. O le aso e lua se fuluma le tasi le masina. Na au mai ele a fionga Yehova le perofeta o Hakai o lo whaapea mai. Ina e whai atu lava ia se rupapelu le antali o Salatielu. Le li e pule ia Yuta ma Yosua le atali o Yosataka le Faitaulanga sili. Ato ama e o totoe le nuu ia whape atu. O ai e aso o tou ua toe. O le nei loa le nei fale lo na mua i mata ngofie. Pese alo o tou va ai nei i ai. E le ua pese i ua le ai ea i o tou manatu. Pe a whaatusa ma le nā. A o le nei, ia e wha malosi o oe o seru papelu. Mo fetalai mai ai Yehova. Ma ia e wha malosi o oe Yosua le antali i o Yosataka le Faitaulanga sili. Ma ia wha malolosi o tou tangata umole nuu. Mo fetalai mai ai Yehova. Ma ia o tou ngā lulue. A wau au, o te iante o tou. Mo fetalai mai ai Yehova o au. O le feangaingana o wosia ma o tou. Ina uo mai o tou nei ai kupito. A toa ma lo wanganga. O lo tu mau iante o tou. A ua le fefefe o tou. A wau lo whapeo na fetalai mai o Yehova o au. E toi tasi, e toi iti lava. O na oululu ina ai leo le langi, ma le lalolangi, ma le sami. A toa ma le ele matutu. O te lulu ina fo inu uma. O na o mai ai lea. O mea ua mana o mia e nu uma. O te whatumu ina fo ile nei fale i le pupula. Mo fetalai mai ai Yehova o au. O loo ia te au le ario. O loo ia te au fo i le auro. Mo fetalai mai ai Yehova o au. E sili le mamalu. O le nei fale. Ua muli muli le na mua mua. Mo fetalai mai ai Yehova o au. O te avatu fo i le manuia i le mea nei. Ua fetalai mai ai Yehova o au. O le aso e lua fulu ma le wha. O le ivanga masina o le lua o tausanga o tariu. Na au mai ele a fionga Yehova le perofeta o Hakai o lo whaapea mai. Ua whapeo na fetalai mai o Yehova o au. Fesili ia i Faitaulanga i le tulafono i e whapea. A whai e ave se tasi te tuwhaanga pa ia i lo na pito ofu. O na pai atu leo lo na pito ofu i se areto, po o se mea watunua, po o se waina, po o se suau, po o se tasi mea aina. Pe whapa ia ina i ea ia mea. O na tali mai leo o Faitaulanga ua whapea mai. E le ai. O na whai atu leo Hakai. A whai ua pa i atu le ua leanga i le tangata oti, i se mea o ia mea. Pe leanga i ea ia mea. O na tali mai ai leo Faitaulanga ua whapea mai. E leanga ai. O na tali atu leo Hakai ua whapea atu. Ua whapea nane i tangata. Ua whapea na fo ile nei nuu i uluma. O loo fetalai mai ai Yehova. Ua whapea na fo i mea uma ua whaie o latou lima. O mea fo i wa latou avatua ina ua leanga lava ia. O le nei foi, ia mawhauwhau lava o tou. Ia fua mai le nei lava aso e o i aso ua tuanai. A o le i whae e tia se maai lunga o le tasi maai le malu malu Yehova. E a fua mai ia o na po. Na aluane ai le tangata i le whaaputu ngā saito. O fuatanga e lua fulu. A ua ia ina o le se fulu. Na aluane le tangata i le tu ngā waina. E asu ai tumu. E lima ngā fulu ai le tu ngā waina. Aua ia ina o le lua fulu. Na o utaia o tau i le mamae. Ma le polopolo ngā. Ma le ua toa. I ngalue ngā uma o tau lima. Aua o tau le whai mai i a te au. Ua fetalai mai ai Yehova. Se i mawhauwhau lava o tau. Ia fua mai le nei lava aso. E o yaso ua tuanai.
o le aso e 20 ma le fā i le ivanga masina. Talu le aso na whaavaina ai le malumalu Iova. I nā utou mawhauwhauia. E iai pea ea le saito i le fale saito. Ua o fo i le nei aso, ua le fua mai le vine, ma le mati, ma le rimoni, ma le olive. E a mata mai le nei la vaso, o na ou whaamanuia ia te outou. Ua o mai fo i le afionga Iova, o le atu lua lea, ia Haggai le aso e 20 ma le wha o le masina, o loo whapea mai. Fai atu ia seru papelu le antali e pule ia iuta, ia whapea atu. O te lulu ina le langi ma le larolangi. O te fulisia le nofo ali o malo. O te whaumatia fo i le malo si o malo nu ese. O te fulisia fo i kariota ma eti ai. E pā solo fanua ma eti ai. E whengase ai i lantou ia lantou pelu. Ua whetalai mai i o vau au. O lea lava aso u te aveai o ela au na o seru papelu le antali o salatielu. Ua whetalai mai ai Iova. O te whaia oe e peise wha mau whailonga. A wā ua ou filifilia oe. Ua whetalai mai ai Iova o au.